hún kemur þetta næst, hún Sigríður Lillý Baldursdóttir, sem forstjóri Tryggingastofnunar ríkisins, og hún flytur erindið Stafræn vegferð Tryggingastofnunar. Og ráðstefnugestir, nær og fjær, og ég ætla að segja ykkur sem að eru fjær, að ég sé ekki eiginlega heldur þau sem í salnum, því það svo sterkt ljós í augunum á mér. Þannig að ég í sama sambandinu við ykkur öll. Eins og við gerum í Tryggingastofnun, við reynum að vera í sama sambandinu við alla, ekki bara þá sem geta og eiga, ekki bara þá sem að eiga tólun og tækin til þess að vera í rafrænu og stafrænu sambandi við okkur, eða geta það, eða vilja það, heldur við alla. Og að því að viðskiptavinir okkar eru margir, þá veljum við þá leiðina að vera í stafrænu sambandi við alla sem geta og alla sem vilja til þess að geta þjónað hinum mikið betur. Af því það takmarkað fé sem við höfum til rekstursins. Við erum með 30% cirka minna rekstrafé heldur en fyrir hrun í Tryggingastofnun og samt hefur viðskiptavinunum fjölgað umtalsvert. Og það ætla ég að aðeins að kynna ykkur fyrst fyrir í mitt Tryggingastofnun. Þessu umfangsmikla starfi sem að þar unnið og sett hérna upp á glæruna, fá einar kennitölur stofnunina. Það eru það bil 70.000 viðskiptavinir, þar sé að það eru það bil 70.000 og ríflega það sem fá greiðslur hver mánaðamót. Líklega hlýtur þetta að vera svona, svo þetta ekko ekki allt. Og þeir skiptast þannig að það eru 37.000 ellilífeyrisþegar sem eru tiltölulega, þeir koma inn og dvelja flestir sem betur fer og sífellt fleiri lengi hjá okkur sem viðskiptavinir. En við þurfum að eiga samskipti við þá árvist því að þeir þurfa að senda okkur tekjuáætlanir og við þurfum að setja upp greiðsluáætlanir. Gagnvart öllum þessum hópi. Þó hann sé ekki að sækja árvist. Svo erum við með 19.000 örorku lífeyrisþega og þeim hefur farið mjög fjölgandi og það má auðvitað segja með allir lífeyrisþegarna, það erum komið í fréttum mjög nýlega, hvað þeim hefur fjölgað á undanförnum árum og þeim fjölgar enn og við sjáum það auðvitað á hagstofutölum að þeim fjölgar bara, sem betur fer. Og svo það 4.700 endurhengar lífeyrisþegar á ári hverju. Þar sé að snerting við 4.700 endurhengar lífeyrisþega á ári hverju, en 12.000 umsækjendur. Það 12.000 umsækjendur á ári hverju endurhengar lífeyri. Þannig að það 12.000 umsóknir sem þarf að taka til skoðunar hjá okkur vegna endurhengar lífeyrisins. Og þetta málaflokkur sem hefur bara sprungið upp á undanförnum árum. Það stefna stjórnvalda að leggja áherslu á endurhæfingu. Við höfum tekið vel undir það og stíð jafnvel skrefin hraðar heldur en margir aðrir. Hvað varðar það að styðja við endurhæfingu til þess að auka gæði lífs hjá þeim sem að ella hefðu hugsanlega fá farðin á örorku. Það eru á hverjum tíma 3.000 endurhæfingarlífeyrisþegar hjá okkur hver mánaðamót því að endurhæfingatímabili getur verið og í mörgum tilvikum skemmra heldur en eitt ár. Þannig að það 70.000 viðskiptavinir, en starfsmennum þeir eru 100 og þeim hefur ekki fjölgað eiginlega frá 2008. Svo erum við með starfsmenn í umboðum stofnunarinnar sem eru hjá sýslumannsembættunum landið og í samningi við sýslumannsembættið frá því, ég ætla að segja 30-35 ára gamall á samningur, þá sérstaklega kveðið á það að sýslumaður eigi að vera með faxtæki. En nú sé að við getum bara farið allt annars konar samband við ykkur. Það liggur í augum uppi og erum auðvitað búin að vera lengi. Nú heildar greiðslur sem að við önnumst á mánuði eru það bil 15 miljardar. Þessar greiðslur og þessi samskipti við viðskiptavinina eru mjög einstaklingsbundin. Þau ráðast á aðstæðum fólk sem geta breyst, tekjum þeirra en líka sambúð og öðru sem þarf að taka tillit til. Hvort eru búsettir erlendis eða hér og það verður að taka líka fram hér
að okkar viðskiptavinir eru ekki bara íslenskir ríkisborgarar, heldur líka þeir sem eru með lögheimili hjá okkur á Íslandi eða hafa verið með lögheimili tiltekinn tíma og öðlast þannig réttindi inn í okkar kerfi. Þannig það uppbyggt. Þannig að við erum að greiða á þessu ári, reiknum við með, að greiða 175 miljarða frá stofnuninni og þetta það bil 18% fjárlaganna. Og bara þegar maður lítur við þessa glæru, þá sjáum við að við getum aldrei tekið höndin á þeim öllum, þessu viðskiptavinum. Við getum ekki verið í slíku sambandi við þá, þannig að við verðum að vera í nýta alla þá tekna sem við getum til þess að vera í stafrænum sambandi. Og einmitt, það höfum við gert. Þannig að okkar stafræna starfsemi og okkar stafræna vegferð, hún nokkuð löng í tímatalið og má segja að svona við höfum startað fyrir svona 15 eða 12 árum þessari vegferð og vorum fljótu upp með öflugan vef og við skilgreinum þetta svona vefurinn okkar, hann fyrir alla borgarana. Því að vísast munu flest heimili, ef ekki öll, líklegast öll heimili og á endanum kannski flestir borgararnir öðlast ykkur tíman, ykkur réttindi inn í kerfunni hjá okkur. Það er mjög mikilvægt og við tökum þá skildu alvarlega að vera þar með umfangsmikla upplýsingagjöf og við settum fljótt upp mælaborð með gagnvirkni inn á vefinn okkar. Hann vakti strax athygli og hefur létt okkur mjög verkin, sérstaklega þegar umræðan snörp lífeyriskerfið. Þá getum við vísað á mælaborðið og þar erum við líka nýlega búin að setja upp fyrirbæri sem að við eigum og köllum tryggingavísa. Þetta endilega kíkja þangað inn, sérstaklega nú í aðdraganda kosningana þegar verði rugluð í umræðunum lífeyriskerfið. Þá getið þið orienterað ykkur með því að fara inn á tryggingavísan okkar og séð hvernig regluverkið í rauninni En sum sé, vefurinn fyrir alla, mínar síður settum við upp og það fyrir viðskiptavinina hugsað og svo það vefþjónustur sem verum með við ótal stofnanir og fagaðila og svo stafran samskipti innan ES-svæðisins. Við ætla aðeins að fara yfir þetta í stórum dráttum í þessu erindi, þessi stafrænu og gagnvirku samskipti sem við erum við, borgarana, okkar viðskiptavinni, stofnanir og fagaðila og svo allt ES-svæðið. Fyrsta sýningur hérna mínar síður og þetta sem sé forsíðan á mínum síðum og á síðunum hægt að sækja öll réttindi stofnunarinnar. Og þá leggja þar inn öll gögn sem þarf með umsóknunum. Það þetta senda þar inn fyrirspurnir og gera breytingar á tekjuáætlunum sem ég nefndi áðan sem þarf að setja leggja inn af því að það eru tekjutengdar okkar greiðslur og þær skila sig þá í breyttri hugsanlega greiðsluáætlun sem þar einnig birtist og aðgengileg. Og svo má á síðunni nálgast öll erindi og bréf og ákvarðanir sem við setjum nú einnig inn á stafrænt pósthólf og erum afskaplega þakklátt fyrir það skref sem að Ísland.is hefur stigið og stjórnvöld. Það mjög mikilvægt. Ég hef í rauninni verið svolítið stressu lengi yfir því að hafa verið að dansa á þessu gráa svæði að setja ákvarðanir okkar inn á með rafrænum hætti inn á mína síður en nú í rauninni það þetta stafræna pósthólf mjög mikilvægt fyrir það sem að hefur verið rætt í dag að það eru aðgengileg öll þessi bréf en þau eru líka mjög stafræna pósthólfið mjög mikilvægt fyrir stofnanirnar því þar geta stofnanirnar birt rafrænt ákvarðanir sínar og það telst núna löggild birting ákvörðunar. Afar mikilvægt skref þar. En það ástæða til að nefna það hér að það bein tenging framhjá þessum mínum síðum okkar sem við erum búin að koma á frá Ísland.is. Við mátt mikið og gott samstarf Ísland.is og þarna hefur við strax sett inn beina tengingu þannig að þetta fara inn á Ísland.is
og inn á umsóknir okkar þar, þessar stafrænu gagnvirku umsóknir án millilendingar inn á mínum síðum. Og hugsanlega það framtíðin. Því að ég legg áherslu á það hér að það mjög mikilvægt að viðmót opinbera stafræna viðmótið gagnvart borgurunum sé einfalt og þannig að fólk þurfi ekki að læra það. Og þá bara opinbera ég það hér að ég hef alltaf áttu Volvo og ég kaupi bara alltaf Volvo því að það alltaf sama viðmótið. Nema þessi nýju sem á núna, maður startar hann ekki, maður sest bara inn í hann og þá startast hann. Þannig að það hægt að létta á viðmótinu en það verður ekki ringlandi og ruglandi að það kom ekki nýjir takkar upp eða ný skilaboð. Það hafa viðmótið einfalt í rafrænum samskiptum og stafrænum við borgarana afar mikilvægt fyrir stjórnvöld og allar stofnanir. En sum sé árið 2008 strax, þá kom fyrsta útgáfan af að hérna umsókn inn á mína síður hjá okkur og það var við ákvæðum að setja þar í meðlagið. Það var sem sé fyrsta gagnvirkun á umsóknin og við völdum það því að við þóttum líklega að yngra fólkið væri eiga börnin þó að karlar getur þetta átt börn alveg fram í andlátið að þá töldum við að það væri líklega að væri unga fólkið og það væri líklega að þau væri að nota þessi tólutæki. Þessna prófum við það og það sló algjörlega í gegn og mjög fljótlega þá var ekki hægt að sækja meðlag nema bara þar. Við stígum þessi skref þannig. En svo hefur þessum umsóknum fjölgað og nú eins og ég segir og allar 32 umsóknir réttindi og félagslega stuðning komnar á mína síður. Og á mínum síðum einnig stiga sem sýnir stöðu umsóknar hverju sinni. En svo var kynnt fyrir okkur hér áðan inn á island.is. Þetta afar mikilvægt því að þetta bæði sparar auðvitað okkur vinnuna og skýrir stöðuna fyrir fólk. Þarna kemur líka umsækjendur sum sé. Þarna kemur fram hvort það vantar gögn eða ekki og það þá hægt að keypa því í liðin. Og núna nýlega þá settum við mínar síður og allar umsóknir inn á ensku líka til að mæta vaxandi fjölda viðskiptavinna sem ekki hafa tök af íslenskri tungu og hugmyndin uppi að bæta við tungumálum eða, og mér finnst það dálítið spennandi hugmynd, að athuga hvort við getum tengst ykkurs konar þýðingargerblum sem að gætu þá nýst á fleiri tungumálum eitt. Því að eitt að þýða síðurnar yfir á annað tungumál, annað að uppfæra alltaf á öllum þeim tungumálum sem síðan á. Og þegar við erum með viðkvæma starfsemi og flókna, eins og við erum með tryggingastofnun, þá skiptir miklu máli að ok sé ekki eða komman sé á réttum stað. Þannig að það verður að vera algjörlega rétt í öllum tungumálunum og þá getur það bæði verið mikil vinna og mikil kostnaður að uppfæra mörg tungumál. Það sýna ykkur hérna eitt umsóknarferli, þetta eitt af okkar einföldu umsóknum í sjálfu sér því að kerfið flókið, það alveg rétt. En það eru í sjálfu sér allar byggðar eins upp, það eru allar umsóknar hjá okkar byggðar upp á fimm skrefum sem að leiða viðskiptavinna áfram í gegnum ferlið. Þannig að flóknum kerfin þau eru líka bara fimm skref. En það meiri text á þeim og það meiri gagnvirkni í þeim, það spurt fleira og tjekkað á fleiru, þessi komst inn á myndina, þannig að þið getur þú sannlega lesið hana. En sum sé þau eru all umsóknar eyðublöðin sem eru auðvitað engin blöð því að 2019 þá var tryggingastofnun pappíslaus. Fluttum að Hlemmi og í Kópavoginn og erum pappíslaus. Þannig að við erum með fullt af forskráðum gögnum sem eru nýtt í þessu ferli, í þessu gagnvirka ferli. Þannig að ef að þið reynið að sækja ellilífeyri 45 ára, þá gengur það engan inn í okkur. Við komum sljótt að því bara að þið eru ekki með aldur þar til og þá eru þið að stoppa það. Og óski eftir meðlagi og ekkit batn í vindinni að þá gengur það heldur ekki. Þannig að þessi forskráðu gögn eru þarna inni og það eitt af því sem maður hefur svolítið áhyggjur af í stafrænni þróun. Að þessi forskráðu gögn sem við sækjum hér og þar, að þau verða að vera mjög vel uppfærð hjá samstarfsstofnununum. Þannig að skráning til dæmis eins og hjá þjóðskrá, hún þarf að vera algjörlega fullkomin því það tryggingaskráin okkar og svo framvegis.
aðeins að sýna ykkur hér umferðana mína síður því það var einu lítils virði að vera með þetta úti ef engin nota þetta. Þetta bara sú breyting sem var milli áranna 2020 og 2021 og þið sjáuð að hún heilmikil. Við erum að skoða hérna bæði umferðina hvað varðar heimsóknir sem að jókst 20% milli þessara tveggja ára. Vissulega hefur faraldurinn þarna einhver áhrif en hann geisaði hér líka árið 2019 og svo eru notendurnar að þeir eru að fjölga 9% milli þessara ára. Athyglisvert líka að sjá að farsímarnir eða gemsarnir að þeir eru þeim fyrir verulega fjölgandi milli þessara tveggja ára bara. Og þetta eru allir þessir viðskiptavinir okkar, það eru aldraðir eru stóru hópurinn, örorkulífeyrisþegar eru líka stór hópur og svo eru það endurhæfingarlífeyrisþegarnir. Þarna eru aldraðir á meðal, þarna eru þeir sem eru fatlaðir og veikir, vísast og margir hverjir og samt þessi aukning svona mikil. Og ég ætla að segja ykkur það að hlutfall snertinga við stofnununa, hlutfall myndan síðna af snertingu við stofnununa, aðra snertingar eru að koma í þjónustumiðstöðuna, fara í umboðið, út á landi, hringja eða samt ykkur tölvupóst. Mína síður hafa 75% af þessu. Það 75% af snertingum við stofnununa kemur í gegnum mína síður nú orðið. Aukningin frá milli áranna 2019 og 20 var það bil 30%, bæði hvað var að því heimsóknir og notendur. Þannig að þetta mjög vaksandi þjónustu þáttur hjá okkur og almenn ánægja með hann. Það var gerð nýlega úttekt af því að þér var spurt á hann eldri borgara og notfæra og ég aðeins reynt að svara því. En það var nýlega gerð úttekt á því hversu margir eldri borgarar hefðu aðgang að svona tækjum og væri að nota þau. Og það kom í ljós að það eru 71% eldri borgara. Hvernig hefði gruna það? 71% algjörlega glæsilegt og við erum líklega heimsmeistarar. En á bakvið þessa 71% skuggatala sem 29%. Og það sú tala sem við verðum alltaf að hafa í huga. Það 29% eldri borgara sem ekki að nota þessa leið og hvað gerum við fyrir þá? Og þá það sem sé umboðsmenn eða annað önnurskona þjónusta sem við verðum að rækta gagnvart þeim. Aðeins að fara frá mínum síðu núna og yfir í þessar vefþjónustur sem eru þá þjónustur við fagaðila og stofnanir innanlands og utan. Að þá hefur Tryggingastofnun og undanfarnar árum komið upp víðtækum tengingum vefþjónusta og í framtíðinni þá viljum við að sem flest þessara samskipta fari gegnum strauminn eða X-Road hjá Stafrán á Íslandi og erum að vinna það með þeim. Svo ætlum ég líka að segja ykkur frá þessu hér sem Stafrán framkvæmt almannatrygginga innan Evrópska efnahagssvæðisins. Þetta verkefni sem var vinni hjá Tryggingastofnun og við eins og sé höfum gert kleift Tryggingastofnun, Vinnumálastofnun, Skattinum og Sjúkratryggingum að vera í beinu stafrænu sambandi við 10.000 aðra stofnun í 32 Evrópulöndum. En þetta alveg að verða búið, fundarstjóri. Það þessi stafræna vegferð í ár og á næstu árin sem það sem mestumáli skiptir. Og ég hérna og þá erum við að skoða þar núna, við erum í stórum framkvæmdum þérna. Því að Tryggingastofnun fékk 300 miljónir til 30 ára, sem sé 900 miljónir, 300 ári til 30 ára, til þess að taka stökkið eila í stafrænni þjónustu frá þó góðri stöðu sem við vorum í. Það svolítið verið að væla en okkur, viljum við meina, fyrir það að hafa stað okkur vel, verið á góðum stað og geta hugsanlega verið ykkurs konar fyrirmyndu vonandi góð fyrir aðra. Og það sem við erum að gera núna, að við erum að endur skilgreina og einfalda og sjálfvirkni væða verkferlana og alltaf með viðskiptavinni í forgrunni. Þetta eru 100 ferlar sem eru í gangi og við erum með vinnustofur og notum það design thinking og hönnunarspretti í Agile með stórum hópi starfsmanna. En nú svo hinn þátturinn, hinn stóri þátturinn í þessari stafrænu vegferða í ára og næstu árin undir þessu samstarfsverkefni við Starrand Ísland viðmót kjarnakerfa
og við endurskrifum það í nýju þróunarkerfi, þróunarumhverfi fyrirgefiði sem styður við nýja verkferla. Og það gert líka agile, hérna, aðferðafræðinni. En við verðum áfram með reikningaverkið þar að segja að það gagnagrunnslag, það verður óbreytt því að við ætlum að venda þá fjárfestingu. Og við förum líklega í nýtt viðmót, við förum líklega í React eða og í millilag sem að í .net. En áfram með stafræna vegferð í ára og næstu árun, það hérna, við þurfum að skoða líka samnýtingu og samvinnu aukna við stafrænt Ísland og aðra stofnanir. Ég nefndi áðan þessu hérna, mikilvægi pósthólfsins. Við erum enn ekki búin að innleiða spjallmennið en förum í útboð með það bara núna næstu vikum. Afar áhugavert að sjá hvað vinnumálastofnun að gera í þeim efnum. Og svo það innleiðingin á straumnum. Við erum núna að vinna að F-þjónustu samskiptum á X-Road eða straumnum við útlendingastofnun og vonust þessu við segjum til að allar okkar F-þjónustu verði þar. Og eins og ítreka það, þá þarf að tryggja rétta skráningu gagna og stafræna afhendingu frá öllum samstarfsaðilum. Og hefja sjálfvirka afgreiðslu tiltekinna réttinda. Og þá það síðasta glæran hér. Það aukin stafræn samskipti, starfsemi og sjálfvirkni, hún nauðsynleg, eins og ég sagði þaðan, svo hægt sé að mæta kröfum góða og skilvirka stjórnsýslu, ekki einvörgu til þeirra sem að geta nýtt sér hana, heldur til allra borgaranna. Og verkefnið ekki einvörgu tæknilegt, það þarf að skora hefðbundin fangagang á hólum og það mun hrykta í stoðum. Við óskum stafrænu Íslandi velfarnaðar og erum tilbúin til að leggja okkar á mörkum og megi stafræn framtíð, hins opinbera, verða björt. Því að hvar væri við stödd án stafrænna lausna? Og þetta mynd úr þjónustu veri tryggingastofnunar. Hún sirka frá 1960-70. Þarna getum við ekki verið eða dvalið með ekki eins og annan fótinn. Takk fyrir mig. Takk hérlega fyrir, takk fyrir fyrir. Ég fæ samt alltaf smá svona lítið hjarta því ég sé svona gamla myndir. Bara gömlu stimplarnir og bara menn með hatta og stemning, sko.